Strujo, Berki polu levo, ajmo. Berke! Jera polu desno, ajmo. Pazi leđa gore, Pidžo! Može Luka, igra suve! Vlači se zadnja linija, ej! Još Luka! Kami! Linija! Može vrati samo. Željega, Bravo. Evo stiže drugi. Čuvaj drugu, Mile! Pazi tu igru, Mare, iza vaših leđa! Mare! Ajmo sad, izađi gore, idi duga! Ajmo igru, Pero, prelazi, Pero! Perke, ajmo, Perke! Naši tu film! Koji je minut? Može, Luka, dosta! Lale, desno, Luka, Lale! Ajmo, majstore, bravo, Lale! Bravo, Luka, bravo!
naš skok, Lonče, ajmo, Sule, igraš visoko, vrati se pod piče. Bravo, Vanja, bravo, igre, skači se. Evo je gore. Gledaš mene. Bravo, igre, mogi nas. Ajmo brže u igru, ajmo da brzamo utakmicu, malo, Grujo! Sule desno, Luka! Ide lopta! Širi, hajmo! Radimo, Ilija! Radimo, Iko! Bravo, Bogić! druga, Sule. Bliže, momci! Lepo se da stoji! Bravo! Igraj! Uđi, Sule! Druga! Bravo, Sale! Dođi po loptu! Beži u dubinu, Mile! Još! A zašto ovdje ispadnemo? Beži nazad, bre! Ajmo, ljudi! Mirno, skupi se! Evo je Sule! Bravo, Mane! Sule, vrati se nazad, uzmi, vrati tamo, ne čuje. Ajmo na skok! Deki, raspored na skok, Deki! Ajde! Lonče, druga, 11, Lonče, 9 ispred golmana, 9 ispred golmana! Joco, ajde uzmemo igrača, stalno skoče! A ne, a ti napraviš raspored, svakog zadužiš da uzme igrača i to je to! Ja sam stao, Greni se, Tale, ne visoko, Tale! Bravo, Lale! Bravo, Vanja, Igraj! Kako može vaš svaki put? Mi smo rekli da... Ajmo, gledaj se, Berke! Ajmo, nek ide lopta! idi, Sule! Dolazi kroz sredinu! Sredina mi fali, ajmo, Kero, evo ga! Kupi se napravo, druga! Dobre, Deki, ostani, Deki!
Deki! Uđu s desne dijela, jedan gazi ga do kraja. Dupliraj udarac! Ide lopta, ajmo! Neće imaš! Hoće Mile. Ove, Bele! Aj, daj mi da jede! Presi dubinu, Mile! Ima za tebe, Mišel. Jani, sad smo šli. Evo je naša, bravo deki, nosi je mali. Ode. Idi vas, bravo, idi sad do kraja, idi do kraja slobodno. Bravo, bravo, ide! Momče, dobro ostani gore, momče. Uvijek jedan ostane. Može, stojimo! Iza, soli. Biće naše, hitu sve. Još naša, evo je, evo je. Priču Šegija! Bravo, stane. Dobro, stane na loptu. Ogi, njihovi, ajde nas, ajde. Sači! Krupni sveti, prepusti priču više! Izađi, napravi pomeranje! Leđa, Ogi! Bravo, Tale! Deki iza leđa, Deki! Izađi, momče! Prati Dekija, izađi! Bravo, Tale! Izađi! Leđa, Dek! Bravo, Jocica! Izađi, Sule! Sad Luka! Bliže! Pazi leđa, Vanjice! Ogi igrača, izlaz! Izađi! Sad, lopta! Dobra, bravo, Sale, dobre, sad polako. Dobro, Sale, dobro, bez nervoze, Sale. Idemo dalje. Ogi, igrače, Ogi. Sule. Igraj, izađi, pomeri, bravo, momci.
Jel si pustio? Jeste. Koliko je minuta? Iđo, može Sule, jel može? Bravo, ajmo skok, Lonče ostani, Lonče, ostani dok se Sule vrati. Bravo, Sali, 1-1-1. Evo je naš, vrati naš. Ritam, idemo!
Čekaj, udaš crveni, ne daj na sebe. Malo je jedno kao nešto, Bubamari ide svaki put. Znaš ono gdje? Ne, ono ih ide sa dedama. Može, ajmo, ide lopta, ajmo! Da. Gospode, još minut pristupu, još minut pristupu! Milo, vrati nazad, vrati, gospodine. Vanjice! Deki, vrati, Deki! Sad, Ogi! Bravo, Ogi, ruka! Ruko! Ruko protiv! Šefe! Šefe, ruko pred toga, ne zemojete! Šefe, malo izgubio kompas ovaj. Isto ruko ovo, dok Golman udari tamo 16 vremena bez lopte. Što mutio se da mi Ima loptu pored njega, Golman ne udara. A ja ne bio. Pauzirao je. 44 sekundi. Kićo, ćemo ti ja da ostanemo ovdje? Kićo! Kićo! Ajmo zajedno na tu. Do pola, tako je. Ništa, čekaj ga, Lonče, čekaj ga. Bravo, bravo. Nemojte sami, pas! Hvataj! Jogija, pusti Jogija. Mogu da spustim ovako? Ne može. To? Nema. Da probam? Ne. Ogi, ubaci Ogi. Bravo, Giju. Ajde. Nemoj, Relja. Nego kako? Bravo, Đuka, bravo, Ogi. Nego kako? Sviđaš i daš? Neću. Ti tu mi tako. Vrati. Stari nisam 4 dana su samo stariji. Baš me briga. Iđi gore, sedam sam, Perke! Bacam. Nemoj da bacim. Bacam. Imam na koga da budu. Jer sam ti žur. Kako ti nije bez svoje koristi? Ajmo, Perke! Radi, Mile! Bliže! Lopta! Polja, Giju! Bravo, majstore, leđa! Bravo, Luka! Evo je naša, podijeli je! Sjeti, Miro, Lonče! Sule prvi, pazi ovdje, Lonče! Ide, Sule! Daj! Slobodno! Bravo, Đuka! Gledaš, šefe! Majstore! Bravo! Mirno, evo druga. A ide kupit 30. Bravo, Vanja.
Belja. Stule igra. Bravo, Đuka. Zgasi. Luka. Traži Šeki! Bravo! Ogi! Priđi, pomozi mu dole leđa, lonče leđa! Bravo! Ne, on će sada prići. On će drugi. Naša Sale, leđa imaš, Sale. Bravo, Sale. Idemo, Đukice, do kraja, Đukice. Pazi ovdje, Luka, vrati nazad, Luka. Leđa, Pigo. Gazi ga. Sale, bliže, Sale. Vrati! Ima Pigo, lopta. Reći leđa, Ilija! Urke! Bliže! Samo bez faula! Bravo, evo je Đulijano! Gledaš tu? Idemo! Konja! Bravo! Sjedni mu faul, care! Bravo, majstore! Bravo, Đuka! Ne više! Botane! Bliže, još Mile, još! Bravo! Dobro, deki! Luka nazad, Luka! Bravo, Leca! Može ja! Bravo, Sale! Oslobodi se! Kreni, Luka! Polako, može, Sale! Evo je, baci da idemo na moru! Znači, faul je bio najnormalniji gol! Dalje, 9 po dalje, 9! Dobra! Bravo, Vanjice, bravo, Sale! Joco! Ostani! Ne svaki put! Ali kad Deki ostane, onda ti... To je tako. Ostane na 16 ovdje, Luka! Tako je, Mali. Evo je. Bravo, Deks. Ništa gore! Deki, visoko je, Deki! Ništa! Evo je naša, Sule! Idi Mali, spolja, Mali! Spolja! Mora te sruši! Ajde Mali sad! Još Mali! Ne puštaj, Luka, moraš da uzmeš! Dobro! Beži nazad, bravo, Niko, ajmo dubinu, Luka je došao! Opet, Ajde, Verko, smanji! pazi leđa, ideologija! Jebi mu master, bre! Kazi 1 na 1! Čekaj, pazi! Idi Mali, bravo! Ne možemo bez tačnog pasa! Pogrešili ste 200
Sali! Evo je Sali! Evo je momčino! Imaš leđa! Bravo Sale, ostavi loptu! Ništa više, noge te ušli, ej! Druga korekcija, Samo se pomerimo. Iđo, stani ovdje gore do Tale. Tale, dosta, Tale. Dobra! Bravo, majstore! Bravo, majstore! Mirno, bravo, Ogi! Bravo, Ogi! Bravo, Smilak, bravo, Jocika! Mirno, vrati na poziciju! Sule, vraćaj mali! Vraćaj mali! traži Ilija! Ostani! Ljudi, ne možemo toliko lopti da izgubimo! Đuka, bravo, momci! Vrati! Vrati loptu, bravo, si. Može izra, Mile!
Си се напотри. Ще да му кажем да ни път. Мислям да съм дома. Izađi! Ajmo samo agresivnije u sredini, ajmo! Igramo napred, Dio! Evo ga Vanja, doktore! Bravo, Vanjice! Sačuvaj je, Đule, druga, Đule! Idi malo, ostani Lonče! Bravo, doktore! Bravo, Sale! Bravo! Dobre! Bravo! Nazad! Mirno! Sule, odmah ovdje! Sule u korekciju! Evo, krećemo leđa! Vratite ga gore! Ruka! A ne! Sviru, jel? Koji đavo ide gore, čuva igrača! Koji pred 2-1, dođi tamo. Ajmo skok, Beli, ajmo Lonče! Ajmo, Beli!
Bliže! Zatvaraj! Pas! Mirno, do kraja! Uzbije! Izvod! Napravi pomeranje! Izađi! Bravo, Ali! Napravi pomeranje! Mirno! Ogi leđa, Ogi! Maš 7 iza leđa, prije! Zašto stojite? Napadnite ga odmah, čoveč! Ajmo, pritiska još, ajmo, ej! Okreni se, ajmo! Kami, ajmo da ih pritiskamo i siguran pas, ajmo! Gotovo, ne bi... Ajmo, prenesi je samo, prenesi je! Bravo, Sale, s polja, Sule! Mali s polja! Igre, Mali! Tako je, Mali! Do kraja, Mali! Do kraja! Tako je, Mališa, bravo! Dobra! Ostani ovdje! Dobar je.
Kaži Vesa, Iko, ajde! Vesa sam! Samo nek ide lopta, da različuje, ajmo! Ajmo, mora tu naša, ajmo! Ide pas, ajmo, ide lopta! Ajmo! Ajde, Veso! Ode preko! Uzmi je Vlajo! Još! Mirno! Pazi druga strana! Stefi, izvini! Bravo! Dobro, prati! Izbrati! Prati! Priđi gore, priđi, potpuno prvi, dobri! Nemojmo više, hajde igramo fudbal, ljudi!
okolo! Priđi gore, priđi! Još, priđi gore! Drugo! Mora naša, Stef! Bravo, Mali! Bravo, Mali! Ostani, Piđo! Sule! Ostani, Mali! Đuka, evo na centru, po 10. Bravo, odlična lopta, prenesi je Vajo. Idi Sale, idi u 16, Mali. Uzmoj tu da ne centrira, uzmoj da ne centrira. Bez fala, basta, bez fala. Vrati nazad, Deki, Đuka nazad, Đukice. Bravo, Vino, vrati još, bravo Sule, neđe Sule. Širi, skroz, Joco da širi. Vino, majke, vrati ovdje, Vajo. Evo naša, mirno, samo pomeraj. Mirno, Đukica, bravo, gurni je Vlajko, Sale, izađi iz osnje, Sale. Sad je naša! Ajmo koncentracija na drugu loptu, momci. Ostani tu.
doktore! Mare, prođi! Evo je! Mare, dubina! Bogdane! Dubina! Nemojte se zaličiti, šta vam? Sađi, Vlajo! Evo je naša sredina. Baci, Veso! Prati ga gore, prati ga!